Tunia hi, jan hi a langa, Litan langa mi li, NSCN IM mi li athina chungchang hi koi tham, koi, iti thi ham tina nahet nom soh kei diu hi tunia hi, athu hi abula pat a kahin pat ding ahi, chun hoitah in nangai diuvin kahin temin ahi. Chuban le alim ho kahin koi ding, alim ho kahin koi toh puma hi, chi puma kahin houlim ding, screen lentah kahin koi ding ahi na. Hichun nahon hoitah in nangaipi diuvin kitem e, ipi le tuhin ana pan pai tau to, guys. Hangsi hi Chief in Command ama hi lekha themlou ana hi in na. NSCN IM Chief in Command ana tu ama hi, IM toh China government kikhot jop arms puma lut masapen ahi in. Isak toh Muivah China ana che uva arms puma lutsah louva, Hangsi hi IM sunga him le thal tampi ana lamdoh, IM sunga min che jong ama lamkai ji ahi in na. Chuban le NIA ten mat dinga ahol hol kit ji in India gam ahung lut ngam talou ahi in. China aum den tan, Burma coup ahung hat phat in IM lamkai ho jong Burma, Myanmar a um ho command dingin asol tauvin ahi, ahile. Chuphat in Meitei thingnoi ahiuvin, Junta sepai ahiuvin, aum khom tauvin, ama command na noiya hi sepai 300 vel ana hi. Chuban le Chief, chule 91, 92 Naga Kuki gal a chun Hangsi hin Kuki do ding ana nom lou ahi in na ama hi, Kuki te idou uva ipi kana ding ham, hisanga idou sang uvin amaho toh pangkhom utin gam le go del jo ute, atohkhompi Muivah ho ana nom lou ahiuvin chua chun na. China a kon ahung kile in, inlang Hebron camp a ahung um tan, chuphat in lamkai hon houin ahivanga, phat chomkhat jouvin, Hebron headquarter a kon in terminate lekha ahin su khum tauvin ahi ama hi na. Hiche phat chun aloi chapang ho lah a program amanpi in loi chapang hon mona bei a terminate lekha ahin supeh u chu apompi thei tapouvin, chapang ho hin na. Chuphat a chapang ho hin Hangsi hi lamkai na NSCN IM Eastern Zone kiti ahin phutdoh tauvin, chua pat a chu Eastern Zone kiti ahin phutdoh tauvin ahi na. NSCN IM headquarter Hebron camp a kon officer ahin sol ho jong Burma langa lutsah talou, ki transfer, posting ho jong koima chesah talouvin achumin, ahung kipo tauvin amaho chu na. Chuphat a Tangkhul lamkai ho toh ahung kihoutoh jing uvin, IM toh kikapto lou ding chule lamkai hon jong ana gon jing u ahiuvin. Hinlah Burma gamsung gal ahung khoh cheh cheh in sum le pai lah ahin thot tapouvin Hangsi jong achapang ho vetkol ding ahung boi cheh cheh tan. Tangkhul lamkai ho neokhat khat sum adonpeh ji vangin akilhing thei tapon ahi na, amaho sum akidonpeh ji vang lhing thei talou ahi jeh chun. Hichea pat a chun amaho hin India gam lam Ukhrul le Assam lah ho ahung pansah uvin, Ukhrul a Punjab Bank kisan ahin bulu uvin. Chomkhat Punjab Bank hung kibulu chun ana het soh kei ding, chua chu hung kibulu uvin. IM ho umna gam jong sum le pai ahin hol pan tauvin, alamkai hovin, mei-am pona kichun banga achun vang uva janlhah chun ahung kongdoh tan na. Hichea amaho kikah faction kithatona umlou nate dingin eiho Kuki te chunga gal eibol jing vangin eihon ilethuh lou tobang ahi phat a amaho sung boina hung sosang ahi in na. Eiho chun kilethuh chet le amaho boina hi dam ding ahi in na. Boi ding hi ilamkai ho lunggel them jeh chun, amaho sung tua hi ha boi a hung boi ding a um ahitan. Tua janlhah chun mi li athiu chu, chua kona mi li hung thiu. Nang nana het chu namu soh kei ding. Chua kona chu mi hung thi a tua hi, amaho kikah sung jenga hung boina hung. Eiho, inam lamkai hovin ana kap ngei ngei le hen. Tua hi NSCN-IM le ZUF te hung pang khom uva, eiho hi eibol cha thei uvin. Ama chu chu lunggel chu ilamkai hon ana het jeh u hin tin. Ana het jeh uva chu ilamkai hon chu ana kap lou hiuvin tin. Chijeh a chu tu cha ana kap ngei ngei le hen eiho chu amahon hin do ijat ham khat ithi mai thei hiuvin. Na, ikichat man ahipoi. Jong ilamkai ho lunggel them jeh chun amaho sung kikah joh chu ha boi a hung boi cheh cheh dinga um hitan. Hijeh chun tabang ho hi ilamkai ho mo sin mo mo lou din ilamkai hon thil pha ding gel, agel ahi ti chu kanam mipite koma kaga seidoh nom tuni kaga video kaga semdoh thei chu hichan chu hin tan tin, themlou tah khan sei in midang ho khin dei banga thu kasei thei pon hinla nahon tuni chan gei in kathusei ahilouleh ka video hon ngailutna neitah in neina vetpi jing jal un, nachung cheh uva kipa thu kahin sei nalai in ahi. Ipi le tuni kaga video kaga bol thei chu ti tan tin, phat dang kit dang le video na kimtho khom taute hi tuni a dingin hichan in chai tang kit tin, phat dang ni dang le kimu tho khom taute, bon damsel tang a.